Tuchun nannih sinah Baibal Cathiang Pathian bia rel ka duhmi cu Johan cakuat pakhatnak dal li caang sarih in caang 13 tiang, cun caang 15 in caang 16 tiang ka rel lai. Ka fale hna, dawtnak hi Pathian sinin a rami a si caah pakhat le pakhat i daw u sih. Pakhat le pakhat aa dawmi cu Pathian fa an si i Pathian kha an hngalh. Pakhat le pakhat aa daw lomi nih cun Pathian kha an hngal lo. Zeicahtiah Pathian cu dawtnak a si. Pathian nih a kan dawtnak a langhter ning cu hitihin a si. A Fapa ngeihchun kha vawlei ah hin a run thlah i amah thawngin nunnak kan ngei lai. Dawtnak cu Pathian kan rak dawt hi a si lo. Amah nih a kan dawt i kan sual ngaihthiamnak caah a Fapa kan sinah a run thlah hi a si. Ka fale hna, hihi Pathian nih a kan dawt ning a si ahcun kannih zong pakhat le pakhat kan i dawt ve awk a si. Ahohmanh nih Pathian an hmu bal lo. Sihmanhsehlaw pakhat le pakhat kan i dawt ahcun Pathian cu kan chungah a um i kan chungah a dawtnak cu a tling. Kannih cu Pathian chungah kan um i Pathian cu kan chungah a um ti fiang tein kan hnak kan hngalhnak cu Thlarau a kan pekmi ah hin a si. Jesuh cu Pathian Fapa a si tiah a titu paoh cu a chungah Pathian a um i Pathian chungah a ummi a si. Cun kanmah hrimhrim nih Pathian nih a kan dawtnak cu kan hngalh i kan zumh. Pathian biathiang kan relmi cungah amah Pathian nih kan dihlak caah a thar in thluachuahnak run pe ko seh. Amen. Tuchin, tuchun thawngṭha chimnak caanṭha nan ka pek i hi bantukin caanṭha ka hmuh caah hin kaa lawm i Pathian ka thangṭhat. Pathian cu a min thangṭhat si ko seh. Cun hika hmun ah a rak ka ratpitu CCC Khrihfa upa Pu Peng Kam le Pu Ceu Hmung cung zongah kaa lawm i Pathian nih thluachuahnak pe ko hna seh. Nan dihlak cungah kaa lawm i nan dihlak Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Nihin ah hin nan sinah chim ka duhmi a biapi bik tlangtar cu Pathian dawtnak cu kan nunnak a si ti hi nan sinah chim ka duhmi cu a si. 1990 kum thum ah khan vawleicung ngakna dawh bik dawh zuamnak Miss Universe Beauty Contest Philippine ram Manila khualipi ah an rak tuah. An ram cio i ngaknu dawh bik kha ram 80 le ram kua in an rak ra. Cu lio ah cun Union Theological Seminary ah siang Bible siang rak kai lio a si caah khan ka va kal i dawh zuamnak cu ka va zoh ve. Mi tampi kha inn nganpi chungah hiti hin an ṭhu i minung 89 kha hi bantukin platform cungah an kai. Ngaknu dawh bik zuamnak, dawh zuamnak cu donhhlei cungah cun an tuah. An muihmai, an tungtai, an dirher ning kha an i piah i an zoh hna. Cu hnu ah cun bia hitihin an hal hna. Nu sinak i amaru hi zeidah a si an ti. What is the essence of womanhood? Nu sinak ah hin amaru zeidah a si tiah an rak hal hna. Nu sinak ah amaru cu nu sinak ah a thlumalnak amaru cu cucu a si, cucu a si tiah phun tampi an rak chim cio. Vawleicung ngaknu dawh bik ah an thimmi ngaknu dawh bik Miss Universe nih nu sinak i a thlumalnak amaru cu dawtnak a si a ti. The essence of womanhood is love a si tiah a rak ti. Cu dawtnak cu amah ca lawngah a chia lo. Cu dawtnak cu a vapa a hrawm i cu dawtnak cun a vapa kha a dawt. A fale zong kha a hrawm hna i a fale zong kha cu dawtnak cun a dawt hna. Rualchan cingla zong kha a hrawm hna i a dawt hna. Hawikom le midang zong a hrawm hna i cu dawtnak cun a dawt hna tiah a rak chim. Cu a rak chimmi nu sinak i a thlumalnak amaru cu dawtnak a si timi bia rak chimmi nih khan an lung a rak lawmhter tuk hna i tadinca tiangin an rak chuah. Cucaah cun nu nan sinak i nan thlumalnak nan maru hi dawtnak a si ti kha hmasa bik ah nu pawl hi vun in hngalhter hna ka duh. Nu an sinak i an thlumalnak an maru kha dawtnak cu a si. Cu dawtnak cun midang he i dawt a si ti kha chim ka duh. Anmah ca nanmah ca lawngah si loin cu nan chung muru i ummi dawtnak khan mi vialte hawikom he i dawt a si ti kha nan sinah chim ka duh. Cucu hngalhter zong kan duhmi hna a si. Mirang ram pakhat ah minu nih fa a hrin, an ram min kha ka philh. Cu tikah cun linguistic researchers holh phunkip hlathlaitu hna nih holh hlathlainak linguistic research tuahnak ah ngakchia chuakka bawhte cu hman an duh. Cucaah hringtu a nu sin khan an lak i innkhaan pakhat ah a dang tein amah pakhat lawng an chiah. Cu ngakchia chuakka bawhte zohkhenhtu ahcun sibawite le sazamah te doctors le nurses an fial hna i an chiah hna. Cu tikah cun hitihin bia an chimh hna. Ngakchia chuakka nan zoh tikah hin nan i chawn lai lo, nanmah le nanmah nan i chawn lai lo. A pawng i nan um tik zongah bia nan i ruah lai lo an ti hna. Biaruah lo i chawnh lo tein a khaan chungah nan lut lai i rawl nan pek lai, ti nan dinh lai, nan kholh lai, ṭha tein nan zohkhenh lai an ti. Hringtu a nu zong kha na fate hi na ngeih tuk tikah innkhaan chungah na lut lai i na chawn hrimhrim lai lo, na mit lawngin na zoh lai an ti. Zeicahtiah holh aa hrawh tikah zei holh in dah a holh lai ti kha hngalh kan duh an ti. Ngakchia chuakka hi holh an i hrawh tikah an umnak ram, an umnak khua holh in holh an i hrawt ti kha si. Tahchunhnak ah kanmah Laimi Kawlram i kan kal kan um tikah ngakchia chuakka holh an i hrawh tikah Kawl holh in holh an i hrawt i Kawl holh kha an chim hmasa tawn. Cu bantukin holh a dothlattu linguistic researcher nih khan Ngakchia chuak ka te kha holh hrimhrim hlah seh, holh aa hrawh tikah hin zei holh in dah a holh hnga ti kha a holh laimi holh kha theih le hngalh an duh. Cuticun an conghram i cu ngakchia bawhte cu kum hnih dengmang a si ahhin a thi ai. An khuaruahhar, zeicahdah a thih an ti. A thihnak kong cu an hlat. A khua lum tuk maw? A lum lo. A khua sik maw? A sik lo. A zaw maw? A dam lo maw? A dam ko, a zaw hrimhrim lo. A hnuk hal maw? A hnuk hal lo. A rawlṭam maw? A rawlṭam lo. A pum cungah baunak pakhat hmanh a um lo. Asinain zeicahdah a thih? An hlathlai i an huthlai tikah cun a thihnak a phi an hun chuahmi cu a nu dawtnak awthlum a theih lo caah hi ngakchia te hi a thi an ti. A pum cungah baunak pakhat hmanh a um lo. A zaw lo, a rawlṭam lo, a ti hal lo, a hnuk hal lo. A khua sik lo, a khua lum tuk fawn lo. A pum cungah a tling dih. Sihmanhsehlaw a nu dawtnak awthlum a theih lo caah a thi. A nu dawtnak awthlum kha a nunnak a si tiah an ti. Cucaah nu nih hin fate nan hun hrin in nan fa chuak ka bawhte holh a thiam rih lomi nan ṭang ah nan i pom i nan hnuk nan hun dih ni a aa dawh tuk e, a fim tuk e, a ṭha tuk e tiah bia ṭha ṭha le holh dawh dawh in nan chimh bia nan ruahmi khi ngakchia chuak kha nan fale caah kan nunnak a rak si ti kha nu pawl zong hi a thar in hngalhter ṭhan kan duh hna. Nu lawng nih si loin kannih vialte kan dihlak nih nu an sinak i a thlum alnak an muru cu dawtnak a si. Ngakchia chuak ka an nunnak cu nu le dawtnak a thlum a si. Cu dawtnak cun mi vialte hi i dawt a si ti kha nan sinah hin vun chim ka duhmi cu a si. Nu vialte hna, nu nan sinak kha nan thlum-alnak, nan maru kha dawtnak a si i hringtu nu le nan dawtnak hna awthlum hi nan fale kan nunnak a si ti kha vun chim ka duh. Cu nih cun a kan chimhmi cu dawtnak hi nunnak a si ti kha a kan chimh. Dawtnak cu kan mit in kan hmuh lo, rawl bantukin ti bantukin ei awk le din awk a si lo. Sihmanhsehlaw kan mit in kan hmuh lomi dawtnak cu kan nunnak, mi nunnak a si ti kha hika zawn ah hin vun chim ka duhmi cu a si. Johan cakuat pakhatnak dal li caang riat nih Pathian cu dawtnak a si a ti. Pathian dawtnak cu kan nunnak, kan pumsa nunnak, kan thlarau nunnak a si. Vuikhat ah tlangval pa pakhat lamhlat nawn ah ngaknu pakhat a um i cu ngaknu cu a va leng. A pawng khan ah khan a ṭhu i a dawtnak le a duhnak vialte kha ngaknu cu a chimh. Ah, nangmah lo cun ka um kho lo. Nangmah pawng ka um ah hin kaa nuam tuk, ka hna ngam tuk. Cucaah cun lamhlatpi tlang hradan ah khin va um hmanh law kan rat hnawh lai, kan leng zungzal lai. Nangmah na pawng ka um ah hin ka hna ngam, kaa lawm tuk, ka tha nuam tuk, tiah a ti. Ngaknu nu cu a lung a si tuk, a lung a hmui tuk i a tha nuam tuk, aa lawm tuk hringhran. Asinain zan a si, khua kha hong hnu i suimilam 12 nu a si i a zat cang ca khan tlangval pa cu a chuak i a ṭin i innleng ah a chuak i a kal. Ngaknu nu nih cun a hei thlah i ngaknu kha innleng veranda cungin a dir i tlangval pa kha hlei cungin a vung ṭum lio ah khan ka dawt thangzan na ra ṭhan ko hnga lo maw a ti. Hlei a ṭum pah cun ruahpi a sur lo ahcun ka ra te ko lai a ti. A pawng a ṭhut lio ahcun tlang hra dan hmanh ah khin um law ka ra lengmang lai nangmah lo in ka um kho lo a ti. Asinain a chuak i hlei a ṭum ah khan cun ruahpi a sur lo ahcun ka ra te ko lai ti. Ruahpi kha a caah dawntu ah a rak cang ai. Minung hi kan kaa nih dawtnak le zeizong vialte chim a thiam ngai. Nu vialte zong hi chim nan thiam ngai ko. Sihmanhsehlaw kan nunnak kan lungchung taktak ah zeidah a um ti kha hngalh a si lo. Asinain Pathian nih cun dawtnak kong kha a kan chim lo. Pathian nih zeitik hmanh ah dawtnak kong a kan chim lo. A dawt in a kan dawt. A dawt in a kan dawt. Africa ram ah mission rian an ṭuan i cu mission rianṭuannak ah hruaitu pa bik pakhat kha mipa pakhat nih bia a hal. Ah, ka dua Africa ram ah nan kal i rian nan ṭuan. Nan khua ka zoh tikah nan khua chungah dawtnak pakhat hmanh a um lo. I siknak le i velhnak lawngte a khat. Zeitindah Africa ram ah khan dawtnak kong cu nan va chim khawh? Zeitindah nan kal i Africa dawtnak ah nan va chim khawh a ti. Cu pa nih cun thawh i dawtnak kong chim ah Africa ram ah kan kal lo. Kan kal i a dawt in kan dawt hna a ti. Pathian nih hin a dawtnak kong a kan chim lo, a dawt in a kan dawt ti kha chim ka duh. Cucaah Johan thawngṭha dal thum cang 16 nih Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchunte kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai tiah a kan chimh. Pathian nih minung a kan dawtnak cu vailamtahnak cungah vailamtahnak cungah hin a zik a phan. Bawi Jesuh vailamtahnak hi Pathian dawtnak hmuhnak thlalang awng a si. Thlalang awng in khua kan zoh tik zong vialte kan hmuh dih bantukin vailamtahnak hi Pathian dawtnak hmuhnak thlalang awng a si ti kha hika hin vun chim peh ka duh. Vailamtahnak nih vailamtahnak hi Pathian nih a kan dawtnak a kan hmuhsaktu a si. Voikhat ah minu pakhat a fate a thi. A fate thih tikah cun pastor pa a va kal i an inn ah khan thawngṭha a va chimh hna. Nan fate hi mi tlamtling lo a si caah a thih hi nan caah a ṭha deuh tiah a va ti. Zeicahtiah an fa kha mi tlamtling lo, amah tein a ṭhu a dir kho lomi, rawl ei kho lomi mitling lo a si. Cu tikah a nu nih cun a thawh i, Pastor pa, ka fa hi mi tlamtling lo a si caah ka dawt khun, a ti. Rawl amah tein ei kho lo, keimah nih rawl ka tuh i a ei. A ti hal tikah ti ka dinh i ti a din. Khualeng hmuh a duh tikah ka puak i ka kalpi, hmuh a duhmi vialte ka hmuhter. Keimah loin a um kho lomi mi tlamtling lo a si cah hin ka fa hi ka dawt khun tiah a ti. Miṭha, mi tlamtling kan si caah Pathian nih a kan dawt a si lo. A fale kan si caah Pathian nih a kan dawt ti hi vun chim ka duh. Johan cakuat pakhatnak dal thum caang khat nih a kan dawtnak kha a ngan tuk caah Pathian fa tiah ti kan si. Pathian fa ti lawng hmanh si loin a sin kan si hrimhrim tiah a ti. Pathian fa kan si hi kanmah nih kan i hlawh kan ṭhat Pathian lung kan ton caah Pathian fa kan si lo. Pathian nih a kan dawt tuk caah Pathian fa kan si ti kha Johan nih a kan chimh. Galati cakuat dal li caang ruk nih Pathian fa nan si caah khan Pathian nih a Fapa Thlarau cu nan chungah a run thlah i cu Thlarau nih cun Pathian kha ka Pa, ka Pa tiah a auter khawh tiah a chim. Thla kan cam tikah Pathian kha ka Pa kan ti, kan Pa kan ti khawh hi. Minung kan sinak, kan thinlung fimnak le hngalhnak nih ka Pa, kan Pa a kan titermi a si lo. Thlarau a kan pek caah cu thlarau nih cun Pathian kha ka Pa, kan Pa tiah a kan titer kha a si. Pathian dawtnak cu pumsa nunnak, thlarau nunnak a si. Kan pumsa nunnak zong hi Pathian dawtnak in kan nung i kan thlarau nunnak zong hi Pathian dawtnak a si. A si ahcun tah Pathian dawtnak cun kan nung maw? Ruat hna u sih. Johan Johan cakuat pakhat dal thum cang hlei ni nih khan thihnak kha kan kaltak cang i nunnak ah kan lut cang ti kha kan hngalh. Cu kan hngalhnak cu kan unau kan dawt hna caah hin a si a ti. U le nau, hawi le kam midang he pakhat le pakhat kan i dawtnak ah khan Pathian dawtnak a um caah thihnak kha kan kaltak i nunnak chungah kan um tiah Johan nih a kan chimh. Johan cakuat pakhat dal li caang 14 caang 13 nih khan ahohmanh nih Pathian cu an hmu bal lo. Sihmanhsehlaw pakhat le pakhat kan i dawt ahcun Pathian cu kan chungah a um i Pathian chungah kan um tiah a kan chimh. Pathian dawtnak kha pakhat le pakhat kan i dawtnak chungah hin a um. Pathian dawtnak cu pakhat le pakhat u le nau le hawikom midang he kan i dawtnak pakhat a dawt pakhat i dawtnak ah khan Pathian dawtnak nunnak a simi cu a um tiah Baibal ca nih a kan chimh. Pathian cu dawtnak a si caah pakhat le pakhat aa dawmi paoh cu Pathian chungah kan um i Pathian chungah nan um i kan chungah nan chungah Pathian a um ti kha chim dawhmi cu a si. Voikhat ah pastor pa pakhat sinah Khrihfa a si lomi a rak leng. Cu tikah cun pastor pa nih cun Khrihfa a si lomi pa kha thawngṭha bia a rak chimh. Galati dal hnih caang 20 caang 20 chungah Jesuh Khrih chungah ka nung i ka chungah Jesuh Khrih a nung timi kong kha a rak chimh. Cu Khrihfa a si lomi pa nih cun a ngei. Pastor pa nih bia a chim tikah khan hitihin a ti. Pastor pa na bia hi aa kalh, na biachimmi aa kalh, cucu a si kho lo. Zeitin in dah Jesuh Khrih chungah na nun i Jesuh Khrih cu na chungah a nun khawh? Cucu a si kho lomi si, na bia aa kalh tiah a ti. Cu tikah cun pastor pa nih a si ahcun zohhmanh law kan chimh lai tiah a ti. Meipung an ti i meihol a chuak i meipung cu alh hluahmah. Thir pakhat kha a lak i meipung chungah cun a peih. Meipung chungah cun thir kha linh. Mei nih hun em lengmang i thiar cu a lin i mei ṭel bantuk khin a sen. Cu tikah cun cengceh khan a ceh i zohhmanh, thiar chungah hin mei a um, mei chungah thiar hi a um, asinain thiar cu pakhat a si ko hih. Cucaah Jesuh Khrih chungah ka um i Jesuh Khrih cu ka chungah um ka timi cu mah hi thiar bantuk hi a si tiah Khrihfa a si lomi pa kha pastor pa nih cun a chimh. Johan cakuat pakhat dal li cang 15 nih Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah a zummi paoh nan chungah Pathian a um i Pathian chungah nan um a ti. Cuacun Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah a zummi paoh nan chungah a zummi paoh kan chungah Pathian nunnak a simi Pathian dawtnak Pathian cu kan chungah a um i Pathian chungah kan um. Cucu zei he dah a lawh tiah thiar a linh i thiar lin a senmi bantuk cu kan si. Cucaah cun hika zawn te hin a thar in vun hngalhter ṭhan ka duhmi cu kan chungah Pathian a um, Pathian chungah um, silo Jesuh Khrih chung kan um, Jesuh Khrih cu kan chungah um. Jesuh Khrih nunnak in kan nung, Pathian dawtnak in kan nung ti kha zei he dah aa lawh kan ti ahcun thiar a lin i a senmi bantuk kan si. Kan dihlak tein Pathian nunnak a simi Pathian dawtnak chungah kan um i nunnak a simi Pathian dawtnak cu kan chungah a um caah khan thiarlin a senmi bantuk kan si. Minung sawsawh kan si lo ti kha a thar in vun in hngalhter ṭhan hna ka duhmi cu a si. Hringtu nule nih nan fale nan cawi hna bantuk khin Pathian nih a dawtnak in cunglei ah a kan cawi. Cucaah hlaphuahtu nih hla phuahmi hla nambar 69 kha Love lifted me a timi kha dawt nih a ka cawi timi kha cang khat in ka vun chim hmenh lai. Sualnak chungah ka tla cang, daihnak tikam hlat ah ka lung chung kha a thur tuk, ka chuak ṭhan kho ti lo. Siseh, rili bawipa nih ka aunak kha a theih, ti chungin a ka cawi cang, atu ka him, a ti. Him tein thlarau he pumsa he kan nunnak cu Pathian nih ti chung thihnak in a kan cawi caah khan kan him, kan nung ti kha hngalhter ṭhan kan duh hna. khamh ka si tiah aa hngal lomi cu khamh an si lo. Thlarau ka ngei tiah thlarau a ngeihnak kha aa hngalh lomi cu thlarau an ngei lo tiah cawnpiaknak phunkhat a um nain cucu a si lo. Bawi Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah a zummi paoh chungah Pathian dawtnak nunnak kha a um i Pathian chung dawtnak chungah amah zong kha a um ve ti hi a thar in vun chim kha ka duh. 1985 kum ah khan Akia pawng rili ah vanlawng a tla i a rak rawk. Vanlawng a rawk i vanlawng a tla. Vanlawng aa citmi hna kha khoika dah an chuah an um ti kha an hngalh lo caah helicopter in an kawl hna. An kawl hna i zarhkhat hnuah mipa pakhat kha puantom aa kuh i rili laifang ah a vuanh ko kha an hmuh. Sihmanhsehlaw amah tein rili kam ah a chuak kho ti lo. Rili laifang ah puantom aa kuh i cuticun a bok ko. Cu tikah helicopter in hri an thlak i an vun ṭem i helicopter in an cawi i rili kam nunnak hmun ah an chiah. Minung cu puantom aa kuh i rili laifang ah a vuanmi pa bantuk kha kan si ti hi vun in theihter hna ka duh. Kanmah le kanmah kan keden hrin cunglei ah kan i cawi kho lo. Cunglei in a run kan cawitu kut kan herh. Cunglei in a run kan cawitu kut cu Pathian dawtnak a si. Salm 18 caang ruk nih Bawipa nih vancung khin a run ka banh i a ka tlaih, tithuk chungin a ka chuah tiah Baibal ca nih a kan chimh. Pathian nih thihnak chungin a dawtnak Jesuh Khrih in a kan cawi i zungzal nunnak ah a kan chiah. Efesa dal hnih caang nga nih Pathian nih a kan dawtnak cu a ngan tuk hringhran caah a nawl ngeih kan ngeih lo ruang i thlarau lei in kan thih ko lio ah khan Jesuh Khrih sinah cun a kan nunter a ti. Pathian nawl kan ngai lo i thlarau lei in kan thih ko lio ah khan Pathian nih a kan dawtnak a ngan tuk caah a dawtnak in a kan cawi i Jesuh Khrih chungah a kan nunter. Jesuh Khrih kan zumh ruangah Jesuh Khrih chungah a kan nunter a ti. Cucaah hlacauk number 68 Hlaphuahtu pa nih chim hi ka caang khat in vun chim hmenh lai. Ngai hmenh u, Pathian dawtnak cu khuaruahhar ngai a si. Pathian fa ah misual hmanh hi a kan canter dah ngai a ti. Hlaphuahtu nih cun misual kan si ko nain Pathian nih a dawtnak in a fa ah a kan canter. Pathian fa kan sinak hi kanmah nih kan i hlawhmi kan ṭhat ruangah a si lo. Sihmanhsehlaw a dawtnak a ngan tuk ruangah a dawtnak in misual hlonh awk kan si ko nain a kan cawi i a fa ah a kan chiah tiah hlaphuahtu pa nih hla a phuahmi kha a si. Cucaah Pathian cu dawtnak a si i Pathian dawtnak cu kan nunnak a si ti kha ka vun nolh ṭhan. Pathian dawtnak cu Pathian dawtnak cu nunnak a si. Nunnak a simi Pathian dawtnak cu pakhat le pakhat hawi he kan i dawtnak ah khan a um. Hawikom midang he pakhat le pakhat rualchan cingla unau rual pakhat le pakhat kan i dawtnak dawtnak chungah khan Pathian dawtnak nunnak a simi cu a um ti kha Baibal ca nih a kan chimh. Minung kan ruah ning le Baibal nih a chimmi a didan ning ka vun chim ta hmenh lai. Minung nih kan ruah ning ah rawl thawtnak hi rawl le meihang chuan thiamnak cungah a um tiah kan ruah. Rawl chuan a thiammi nih buh le meihang an chuanmi rawl cu a thaw khun i ei tikah kan paw a khim khun. A rawl facang a ṭhami phun meihang chuan thiammi nih an chuan tikah rawl cu a thaw khun tiah minung kan ruah ning cu a si. Sihmanhsehlaw Baibal ca nih cun rawl thawtnak hi a rawl cungah a um a ti lo. Meihang a thawtnak hi a chuan thiam ning cungah a um a ti lo. Baibal ca nih rawl thawtnak cu dawtnak cungah a um a ti. Phungthluk bia dal 15 caang 7 kha vun zoh hmanh sih. Dawtnak aa telnak zanriah cu an hringso he lawng hmanh siseh law a thau mi cawsa in tuahmi zanriah huatnak aa telmi nakin a ṭha deuh a ti. Dawtnak aa telmi dawtnak in pekmi zanriah cu an hringso te lawng he hmanh khin siseh law rawl thaw bik a si tiah Baibal ca nih cun a chim. Dawtnak aa tel lomi dawtnak in pek lomi zanriah cu cawthau sa sihmanhsehlaw rawl thaw lo bik a si tiah Baibal ca nih cun a kan chimh. Cucaah hlacauk cu ka vun chim ṭhan lai i hlacauk nambar 4 hlaphuahtu nih a chimmi ah khan dawtnak umnak hmun ah cun zeizong te a thaw a ti. Dawtnak umnak hmun ahcun zeizong te a thaw a ti. Ngaknu nih saduhthah an chimmi bia tlangval ka si hlan ngakchia ka si lio ah hitihin ka rak theih. Hi kai ummi vialte ngaknu nu pawl nih saduhthahnak nan chimmi a um bal maw um bal lo dik ka hngal lo. Ka ngakchiat lio tiah ka rak theihmi ngaknu nih an chimmi cu kan dawt lomi, kan duh lomi tlangval he tlakrawh in dawhdawh inn ṭhaṭha chungah umnak cun kan dawtmi, kan duhmi te he phaihrem tual bawk in vawlei ah um kan duh deuh an rak ti. Umkheng ṭhaṭha, umkheng dawhdawh in inn ṭhaṭha chungah rawl chuan i umnak cun tlak um a kuaimi pelpahau in rawl chuan i kan dawtmi he phaihrem tualbawk vawlei inn ah um kan duh deuh an rak ti. Cucaah hlacauk number 40 cu ka vun chim ṭhan lai. Chungkhar dawtnak um tikah thlam chung hmanh a nuam. Dawtnak umnak hmun ahcun pangpar an cang dih a ti. Pathian nih a dawtnak zungzal nunnak ah thlarau nunnak ah a kan cawi i vawlei nunnak zongah a kan cawi. Nunnak a simi a dawtnak in Pathian nih thlarau nunnak zungzal nunnak ah a kan cawi i vawlei cung kan nunnak zongah hin a kan cawi. Pathian dawtnak cu kan pumsa nunnak, thlarau nunnak a si. Johan nih Pakhat te pakhat kan i dawtnak ahhin dawtnak a simi Pathian dawtnak cu a um tiah a kan chimh bantukin hawikom le midang he pakhat le pakhat kan i dawtnak kan zawn kan i ruahnak le kan i sernak hi Pathian nih a dawtnak in thlumalter chin sehlaw Pathian nih a dawtnak in thuhter chin sehlaw thluachuahnak pe ko seh. Kan chimmi cungah a ṭhami um ahcun kan ca Pathian nih thluachuahnak run pe ko seh. Amen.